Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Biplab Party phaiya, Bubagra lama phainai phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Party phaiya, chini Tipra Motha loga phainai phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Biplab Party phaiya, Tipra Motha chini phainai phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Omo tei Maria hajar hajar vote riya pairinai. Pairinai, pairinai. Omo tei Maria hajar hajar vote riya pairinai. Pairinai, pairinai. Bubagra ki. Joy. Bubagra ki. Joy. Bok ye sasti bok ye. Chwngno chini bahai thaham thwi thaham modoi chini mma mpha no rukphre ya ba chwng ba bekhe thangmani. Arongmi chini mma mpha no rukphre ye se chwng le kaham khe ye tongnai. Bung kaham khe ye bwsa mwtwi no le bung pho manai khlainai hiya ang pho chini EM sir no khakchangma tati o se ang bungno join khe ye phaijago. Chini dol rok no pasai ye ang le lekha pho maya, aini mung pento chari ye swijak maya, akhe yong tongmo bai aini dol rok khasokmo bai khatungmo bai ang no songwi se. Arongmi ang sarum chumo EM sir no sairum chumo mungnwi kajago. Twi ni bago khokchoi o sa. Ekdom current pho jukno phaile phaijak. Phaimo hamya. Ari pho twi baknai rokno pho hamya pho saya. Current bo phaio, thuio, phaio, thuio khe tongmi. Kaham khe ye borok bo huijak maya. Twi kosto wngo. Hwnkhe current bo phaiya. Hor pho kosto, twi pho kosto. Bodei khe ye wngmo busuk jora se ang sarukni chongo. Khakchangha sa. Nwng je aswk EM no khakchang ye je joining ri phaimo, bo le mano so asa ye nwng le aswk so khakchang ye bini logi o, bini party ni logi o joining ma ri phai. Abono sisa nini asamo le tma tong? Ang bungno asamo khe bahai thaham thwi thaham modoi ang le bung muha rimaya phung tho, ang le bung bai se thangnai, ang le bwkha riye phai se. Aibi nini logi o tere phainai rok bo de nwng dekhe asa ye phai? Ang dekhe asa ye phaimi, khorok kholphek chika o chwng aini dol o. Borok no ang le lekha pora pho maya, ang no le ta rukphre di, ang le bung bai se thangnai khe hi, nwng bai se rukphre thangnai ha, lekha maya pho nwng se president mangnai hiye borok hinjam se, ang no le mung pento swi rwngya ang le, sakhe lachimo saja se, khakchangha sir ang le bwsa namthok twinai ha. Snampara, Bandarima, oni keha chini Bru resettlement camp o. Boro chini keha Tipra Mothani party program. Bo program o chini party no hamya ye, Maharaj no hamya ye, thansa ni mari no hamya ye phainai rok hundreds family tini o chwng bai pal joining khe phaiha. Brang ni total voters wngha 270 voters. Brang bo borok rokno chwng bo je phainai rokno chini kha bai khu bai brangno yachak sao, khakchangmo chubai yaphaio. Mangmi himole brang tini o BJP party rok o, IPFT party rok o tongye brang somoi klauma pal riye brang tanglaiha. Are pho aboro brangno aswk jatini khe asa maimo khe brang nuk yamon boye brang tini o bwkha pherao ye uchi chini ro Tipra Motha party o Maharaj no asamo bai Maharaj ni thansa ni mari no hamya ye brang phaimon boye bari khe khakchangma ma tongo. Bodi kheno chwng uanai nao je thai jaga o pho kau baha kau thangha tongkhe se je jat dabi pho wngtho, sorkar ni thio maithai pho wngtho, tini o chwng para khachamo pho wngtho, hampanda le kau baha tongmani thio se wngo. Ang bai chini hampanda mainai khe chwng thansa wngnai nao. Thansa ni thio se chwng ja kisu chwng mainai. Asa khe o chini leader, chini founder, chini Maharaj Pradyut Kishore Manikya no bini twithemung bai khe tini o sara Tripura rajyo o lugo joto kongbara rok thansa ni mari o phailaiye chwng kau baha khe chini dabi, chini maithai, chini odhikar rok no twiye salaiye tini o chwng samung hale mani bwskango no wng pho tongha. Agreement rok pho ta o khe paimo se 2 bosor le ka thangha, are pho implement le wngya kho. Aboni bai no tini o chwng tre jor khe sorkar no chwng tre pressure ma khenai, jate abo chini dabi rok, abo chini agreement ni part rok, abo dai phrwi phrwi immediately implement khenai bagwi. Aroni chwng joto no pal saio, borok sak somphui hiyamani khe thangha khe chwng joto phailaiye. Boro pal khe khorang twi salaina, Maharaj no tre phainang khena, bini mwkhang tre churina, Abo twi khe wngkhe se chwng bwskango hampanda mainai. Khe wngmi bo aswkno wngsitho, jotono hambai, khakchangha. Tini o ang sani sa pau thaha tei bo aini speech o. Abo khe nrao joto tao social media ni jug ba. Nrao nuhsao khna je Jampui ni Mizo Convention ni secretary Jairem Thiyama bai ang agreement khemi hiye je viral khemo Facebook rogo upload kheye. Tai pho abono twiye ang thana o Ananda Bazar OC ni oro FIR kheha, FIR abo borok ni against o aini mung no, aini reputation no hamya khenai bagwi, aini mwkhang no sonai bagwi, jati bai ang no naisle riyanai bagwi brang je policy khemo. Abo ang naisle o, abodima borok rok ni character no, abodima akol no ang naisle o, abo borok no ang identify pho kheha, are pho nang bwskango tao ang sariya, sari khe bung khainai, mam khe bung le arrest wngnai ang sio, abo borok tini o pho aini khorang khna khe sumutroi thang ya wngnai. Bungno ang sini paiha, borok identify khe paiha, thana ni OC no saha, immediate arrest khe di, aini reputation kharap khe ni hiye bung je plan khemo, abo totally false, abo ang deny khe o, mangmi khe aini nokli signature riye, Jairem Thiyama bai ang agreement khemi. Brekhe khemi klai, agreement khe khe ba seal pho tongnai, witness pho tongphiyanai, aro sale photo pho tongphiyanai, agreement ba ari man ba lekha kaha khe ba baikho phainai kau ya. Ami bodima borok rok tre keha ni choritro no, tre keha ni leadership no bodnam kheni hiye bini reputation no, bini mwkhang no sauni hiye je plan khemo. Abo kuno din success wngmaya. Tawa brang sio, bo Jampui Damsara constituency, 1 number constituency o, ang no plai wngnai, Tipra Motha no plai wngnai Simon boye, abo Krimon boye brang no nanan sniya policy bai khiye, chini lugo no misguide khenai boye. Hamko Boboranjan le Mizo Convention ni secretary Jairem Thiyama bai se chukti khelai tongmle, Jampui no Regional Council snanai bagwi, Jampui ni Mizo rok no ro MDC snanai bagwi, ari hiye brang prochar khe tong. Facebook rogo upload khiye, bodima borok no le buanai nao, bodima borok le jati ni twiphang wngni changya, jater jat ang nai tong tao. Are pho ang sao takhum khurok, tini o sisok yama bai le tre keha no sak bodi khe ta salai di. Ang pho keha jati ni khe tangsa phainai borok no. Are pho ang ma sao, chwng aswk khe onnai khemo kwrwi bai khe samung tang phaimo, mang bai aswk brang chini sotru wngha. Abola ang bari khe uanama aswk khe ma tongo. Ami bwskango bodima borok no chwng identify ma khenai, police jodi se romya wngmi khe, ang tini bo media ni bwskango sao, police jodi immediate arrest khe wngmi khe, bo borok no aini borok hoi arrest khe rinai, aini borok hoi arrest khe rinai, ebong thana lock-up o chwngno tala wai khibinai. Ang aswk jora kau rio. Ami bodima akol kwrwima borok no chwng kaham khe tongya, brang chini jati ni sotru, jati ni leader no buthaiye bodima borok no dalali bebsa khenai rok. Bodima ni akol no chwng naisleo. Ami je borok phongtho bodi ta khelai di. Tre keha samung kaham tangmo no naimi ya khe, tre keha ni reputation no mwkhang no sauni naimo abo mosto chaya wngnai. Ang bai abo borok ha chwng ang siha bini pura biodata ang laha, abo borok tini o sumutroi thangya ang si. Hambai.